Kgotso bana ba ntate, ke buile gape ke le amogele gape mo lebitsong la ntate wa ka wa magodimong, mo lebitsong la morwa le moya halelang. Ke a le leboga bana ba ntate, re le sa fela pelo ba bangwe ba lena le nkemetse. Ke a le leboga bana ba ntate ge ba bangwe ba lena le ile la ke sa ile go nwa metsi, and then ke moka la ba le emeletše le lena ka moka boyang re kgone go tšwela pele ka mosebetsi ona wa go gakololana. Ke le mosebetsi wa ntate wešo wa magodimong, e se mosebetsi wa motho. Jwa ka ke tlhalošitše lena bana ba ntate, bana ba lerato, bana ba kgaogelo, bana ba Enosh Global Holiness Church, le ba morao. Ke a le tshepiša ke re le ba morao. Bona tše tsohle ka moka jwa di tla le lokela. Ke a dumela gore ke šetse ke ile ka le pakela ka re ma-Enosh ba ile ba go tša di 4,000 tša go tšwa go Department of Labour yela ya Relief Fund. Bao ba sa tsene go kereka Enosh ba apply le bona ka lokatše le ga ba la senge ba ikgwetša e fela le bona re tla ba rapediša re ba ikgwetša, mara ge le modimo yena o ile a prioritize ba e le go ba gagwe. Jwale ke nngwe yeo re kgonang go bona bogolo jo jwa Enosh ka yona. Yes, ke a tseba baganetši ba tla ba teng. Yes, ke a tseba di-competitors di tla ba teng. Yes, ke a tseba ba go le lahla ba tla ba teng. Yes, ke a tseba ba ba šetšego ba le lahlile ba teng. Ke ka moo le bonago ke le fa ka go le gakolola, ke ka fao le bonago ke le mmogo le šupa seetša, ke ka fao le bonago ke le mmogo le tsebiša ye le go nnete. Ka re bana ba ntate tlogelang go roga ka ntate ešo wa magodimong, gobane lefase le tla otliwa ka lebaka la gago. Lefase le tla otliwa ka baka la ntate ešo wa magodimong. Malwetši a tla tla lefaseng ka baka la kotlo ya ntate wešo wa magodimong. Tše dimpe di tla re tlela tša re aparela ka baka la ntate wešo wa magodimong, e le ge rena re dia sebe goba re dia dibe, mme a ba e le ge re hwetša kotlo. Ke a dumela ngwana ntate gore malobanyana mo before go etla ditokelo tša batho tša bana, le wena ngwana ba re ge a sentše wa mofa ka mošaša fela le lekgone le ge e le gore ga mofa ka mošaša ga a sentše wa moomana. Jwale o se makale ge modimo le wena ge o sentše ya go fa ka mošaša, ka re punishment e tla ba teng go tšwa go ntate wa rona wa magodimong ka baka la maitshwaro a lefase, ka baka la mathata a rena, dibe tša rena, maitshwaro a rena, maphelelo a rena botswa. Ke jona jo bo tlo gore tsentšhe ka re ga bothata. Adultery ke yona yewe Satane a re tshwarang ka yona, ke yona yewe Satane a šomišago yona gore a re tsentšhe ka gare ga sekele ya gagwe, ke yona yewe Satane a šomišago yona gore a re tsentšhe ka gare ga lesaka la gagwe. Ke tsela ye a itshepilego, ke tsela ya mathomo yewe a tsebang gore ge ke beile molabo o moo, ge ke beile sefu se moo, hai ke tla go tanya ka this trap ke ya go tshwara. I'm going to catch my own target. Jwale go ira gore ge re ka tšwa ka gare ga molabo o, awa re tla ba re fentše Satane a ka se sa re hwetša.
lefase mona re roga ka modimo ka maphelo a rona lefase mona re roga ka modimo ka maitshwaro a rona lefase mona re roga ka modimo ka maleme a rona le dipolelo tsa rona lefase mona re itira ba bohlale pele ga modimo mola re le ba babe re le bana ba sebe re le ditlatla pele ga modimo gobane ga re mohlankele re hlankela diabolosi le kgone lefase le otlilwe modimo o rogatile lefase le kgone ka baka la mathata re mo fa go ona ka baka la dibe tša rena modimo o rogatile lefase le kgone ka baka la maphelelo a rena ka baka la mekgwa ya rena le kgono re na le di-lesbians le kgono re na le di-gay ke thogako go tswa go modimo ke thogako go tswa go modimo mme ka mmušo ona re leng ka gare ga ona wa lekgono wa re direla bošaedi ka go dumela lenyalo la bong go rialo go ira gore go swana le ge ba supporta mmušo wa diabolos ka gore taba yeo e phethagala jwalo ka baka la diabolos then modimo o re rogatile ka baka la mekgwa ya rona modimo o re rogatile ka baka la maphelo a rona modimo o re abetse diabolosi o re tsentšhitše ka ramatsogo a diabolosi ka baka la maphelelo a rona go se mo hlomphe ke seo lengwalo la rona la lekgono le yago go re eletša ka sona gore ne ka baka la maphelo a rona re ka hwetša kotlo go tswa go modimo ka baka la maitshwaro a rena a mabe re ka otliwa go tswa go modimo se se tlhaloša gabotse gore modimo ga a thakgatše ke se rena re se diago seo e le go sebe pele ga sefatlhego sa gago ke go botša gore le baruti ba baruti they commit adultery le baruti ba baruti they commit adultery ke go botša gore bana ba modimo they commit adultery bona satane o na le molabo o mošoro bjalo o ka tswa jwang ka gare ga sebe seo ke gore o nyale ngwanantate ke gore o nyadiwe ngwanantate ke gore o nyale ngwanantate ke gore o nyadiwe ngwanantate mara e fela e makatšago ke gore ka re diabolos le yena o na le maatla godimo ga ngwana wa motho ya tswetšego ka mpa ya mosadi ka popelo ya mosadi yo a sa rapeleng gore le ba lego ka gare ga lenyalo ba commit adultery gore le ba lego ka gare ga lenyalo ba cheate bjale ke moo kere go diabolose o na le maatla godimo ga ngwana wa motho yo a tswetšeng ka mpa ya motho wa mosadi yo a tswetšeng ka popelo ya motho wa mosadi yowe a sa rapeleng bone ge o thoma o rapela o hlompha ntate o šwa magodimong go e ra gore o tla ba mokgethwa go e ra gore o tla ba ngwana wa modimo o ka saba ngwana wa diabolos ba bohle ka moka ga bona bao ba dirago tše dimpe ke bana ba diabolos ge le seke la ipitša bana ba modimo gobane ga le dire tša modimo ge le seke la tephora gobane ga le dire tša modimo ge le seke la ephahla ka lephego gobane ga se lena bantate wešo ba magodimong le ka ya dikerekeng le ka apara di-uniform mara goreng le ge le itšwile kereke le le ka montle le le break le sebana mara goreng ge le le kua toilet le sa boe ka pela le sebana mara goreng ge le apea dijo tša lunch tša kereke ka mo le sebana mara goreng le kereke mara le kwatelang le sa dumedišane
gore nne le kerekeng le lebeletšana ka meselana ya mapo na bobotse bokae gona moo gore nne le kerekeng e fela le sa ratane le lakaletsana tše dimpe gore nne le kerekeng la kwelana mona bona mo go nna tše tsohle ka moka ga tšona di fetoga lefela goba computer le nna goba nkwela mona ga ke ne taba le tšona ke ra nna gobane o ka tlompa le diša go rapela ka elana le wena ka palela ke go rapela ka hloka lethabo bona ngwana ntate mo go senago le lethabo modimo ga a teng modimo o dula pelong ye na go le lethabo go ka hloka lethabo modimo wa tswa o share space sewe se bulegile diabolo se a tsena ka gare a tswela pele ka go misleader jwale ge o nyaka go fenya dilo tše swana le nna mohlanka wa modimo goba o bolela ka nna tše dimpe ga ke na taba le wena goba computer le nna ga ke na taba le wena goba wa thaba ge to bona tšaka o ka re ga di tsamaye gabotse ga ke ne taba le wena gobane ga o tsebe selo ke re modimo a go tshwarele gobane ga o tsebe selo ka re nako ngwe o ka no bona ka rena ke sekamme gantši a ka sekama ke investile gantši a ka sekama ke investile mare ba le wena ka kgopolo ya botlaela o bona o ka re ke sekamile bona ke fa mohlala ka wena setatla tete ke fa mohlala ka wena setatla tete jalo ke re modimo a go tshwarele gobane ga o tsebe seo se dirago jalo wena ngwana wa modimo swana le nna goba go direga tše dimpe ka wena ba go direga ene ba lebalele o seke wa ba balla molato tšea tše tsohle ka moka ga tšona o di nnee ntate ba gago tšea tše tsohle ka moka ga tšona o di nnee ntate ba gago gobane ke yena yo a tlogo go lwela ke yena yo a tlogo go fenyetša o seke wena wa lwa ka bo wena gobane yo a tlogo go lwela o teng ke ntate ešwa ba godimo yo a tlogo go tšea o le mo fase a go phagamiša ga se wena ga se ngaka ya ditaola ga se ngaka ya ka sepetlele ga se moprofeta ga se moapostolo ga se pastor ke ntate ešwa ba godimo go ikokobetša ke mo go tla go tšwela mogola go ikokobetša ke mo go tlogo go tšwela mogola a gore tše tsohle ka moka ga tšona o di boloke pelong ya gago tše go di hwetšago moo o di tšee gobane ke tše di go lebanego tše dintle tša lerato ke re lengwalo la lekgono bana ba ntate re ilo le hwetša kae lengwalo la lekgono re le hwetša kae re ile hwetša mo go ba epistola wa baroma re hwetša lengwa la rena mo go epistola goba epistola ba baroma re le hwetša go tšwa mo go baroma wa pele baroma wa pele goba Romans chapter 1 gomme ro tšea baroma wa pele ra Romans chapter 1 ra tšea verse 21 to 32 verse 21 to 32 baroma wa pele ke le lengwalo la rena bana ba ntate lengwalo la rena ke le epistola ya baroma epistola ya baroma
lengwalo la rena ke le bana ba ntate ba Roma chapter 1 and then ro tsama lona mo 26 to 31 ro tsama le lona ga re go leballa lengwalo le ka moka ro tšea fela ditemana tše di lebane go le rena go tloga mo go 21 to 32 go tloga mo go 21 to 32 jalo re ya go tsena ka gare ga lengwalo bana ba ntate mo re tlo go ithuta ka ditaba tše ra di hwetša ka botlalo mo re tlo go ihweletša ditaba tše ya ba ile ge re rutegile ya ba ile ge re rutegile ka nnete lengwalo la rena le kry-ega mo go epistola ya ba Roma mme ro bala lengwalo le mo go chapter 1 and then verse 21 to 32 and then hlogo ya lengwalo le ere tumedišo Paulo o rata o tla Roma tumelo ya bantle tumedišo Paulo o rata go tla Roma tumedišo ya bantle Roma chapter 1 verse 21 to 32 ke lengwalo le re tlo go ipalela lona ke lengwalo leo le kgono le tla go re gakolola mme a re go rena lona le re keng lona lengwalo le le kgono ntate shwa magodimong a re kgethetše go lona ke lengwalo le le kgethilwe ke ntate wa rena magodimong bana ba ntate ga se la kgetha ke ntate Masedi ga re kong rena le re tshwaretšeng lengwalo le ntate wa rona a re kgethetše go lona le re ge le balega le re a re utlweng bana ba ntate a re buleng ditsebe ge le balega le re go tloga mo go 21 up to 32 le re gobane le ge Modimo ba mo tsebile gobane le ge Modimo ba mo tsebile ga ba ka ba mo godiša gobane le ge Modimo ba mo tsebile ga ba ka ba mo godiša ba re ke Modimo ga ba ka ba mo leboga gobane le ge Modimo ba mo tsebile ga sanka ba mo tumiša ga sanka ba mo godiša ba re ke Modimo gobane le ge Modimo ba mo tsebile ga sanka ba mo tumiša ga sanka ba mo godiša ba re ke Modimo ke fetša go hlalosetša ngwana ntate ke re baganetši ba bile gona go tloga ka Enosh o tla go felelela ka nna go thoma ka setšhaba sa mathomo sa Baheberu o tla go fihla le kgono bahlanka ba Modimo ba bile teng go tloga ka Enosh o tla go fihla ka nna ba tlotswa ba kgethwa le kgono le nna ke santse ke ganetšiwa empa e le ge ke rumile ke ntate shwa magodimong gore ke tle ke kgone go thuša lena gore ke tle ke kgone go šomišana le lena gore ke tle ke kgone go le gakolola ka gare ga matsogo a mabe ao a le tantšego a mangwe a ona a širetše ka leina la Modimo e fela e le masela motse e le mošomo wa diabolosi ba hlankela mošomo wa diabolosi jwa ke ge Habakuk 2 ile ya hlaloša ya re go na le baruti ba rapela go Modimo ešele go na le baruti ba maaka go na le baruti ba le gore ge ba tšhiretše ba rapela Modimo ešele mme ba boe ba tle go lena ba re no ke rena bana ba Modimo jwalo le lena bagenetši le ge le tsebile ka ga Modimo le ge le kwile ka ga Modimo le santše le ganetša a sanka la motumiša a senke la mo amogela a senke la tshepa gore Modimo o teng gobane le ge Modimo ba mo tsebile ga ba ka ba mo godiša ba re ke Modimo ga ba ka ba mo godiša ba re ke Modimo ga ba
ga ba ka ba mo leboga ba išitše megopolo lefeleng dipelo tša bona tša fifala di šolofetse ba šolofetse mola ba bata mahlale letago la modimo mo se fetoge bakeng sa lona ba beile swantšho sa motho mo fetile letago la modimo mo se fetoge bakeng sa lona ba beile swantšho sa motho mo fetile sa nonyana ba beile seswantšho sa motho mo fetile sa nonyana le sa phoofolo le sa digagabi. Bona ngwana ntate, batho ba tsebile ifela ba te gakantšha ba te phahla ka lephego. Batho ba tseba gore modimo teng ifela ba te gakantšha ba te phahla ka lephego. Le go le jwalo ba ntše ba tseba goba ba tsebile gore modimo teng, ba santsane ba iketsa eke ga ba itse gore modimo teng, ba santse ba igakantšha, ba santse ba iphahla ka lephego, ba santse ba gana ba sa amogele, ba santse ba sa leboge. Bona sebakeng se ba santse gore ba bee modimo dipelong tsa bona, ba tšere sebakeng seo ba beile diswantšho tsa go fapana. Ba bangwe ba beile dinonyana, ba bangwe ba beile diphoofolo, ba bangwe ba beile tše di tsebang ke bona tša go fapana. Lebakeng le ba swantse gore ba bee modimo mo letagong le ba swantse go bea modimo teng, bona ba beile diswantšho tša go fapana. Letago la modimo mo se fetoge bakeng sa lona ba beile swantšho sa motho fetile, ba beile swantšhong sa motho mo fetile goba motho mo fetile sa nonyana le sa phoofolo le sa digagabi. Modimo a ba lesa ba ya le dikganyogo tša dipelo tša bona. Modimo a ba lesa ba ya le dikganyogo tša dipelo tša bona. Ba tsena ditšhileng ba ikgoboša mebele, Bona ngwana ntate, modimo o batla motho a utlwang. Ke ka mo le nna maloba ke leo ka re ge re go hlalošetša go sa utlwi gona tsamaya tsa mo bina malopo ke tša gago tšeo e fela wa lehlogonolo ke yana go le tsebe. Ke ka mo lengwalo la rena le hlalošago gore modimo o ba tlogetše ba ya le dikganyogo tša dipelo tša bona. Le wena ge ba o le pisi o rapela badimo sebakeng sa go rapela modimo, tšwela pele o rapela badimo. Ke ka mo wena o te kgethetseng ka teng, fela o tsebe gore modimo ka godimo ga badimo, o tsebe gore badimo bontši ba bona ka moka ga bona ba rapela gore ke badimo ke ba lego ka fase ga mmušo wa Satane o leng ka fase ga mobu ba ka fase ga lefase le re mo go lona. Gobane ba modimo ba ka le godimone ene ga se badimo. Bjale gore dialo go ira gore o latlhegile ngwana ntate. Bjale modimo le ge le motseba roteng le santše le ngangabala, le santše le gakanega goba le te phahla ka lephego, le santše le dira tše di šele,
le santse le šilafatša mebele ya lena ka jona ene botswa bona ka go hlalošeditše le mathomone ngwana ntate o thoma go ntseba ge ke thoma go rera ka go botša ka botswa gore ga jwa loka ke di tsebela kae gore a jwa loka ke rile ge ke tlhakane le modimo wa ka modimo wa Enoch Global Holiness Church mo thabeng ye kgethwa ya ka mothuko ya Bakersford a nruta ka ditaba tše tho ya mathomo e a lebitše go yena ke botswa gore ke sebe se segolo pele ga gagwe jwale mmele o šilafatša keng o šilafatša keng ke botswa modimo a ba lesa ba ya le dikganyogo tša dipelo tša bona ba tsena ditšhileng ba ikgoboša mebele o ba bone ba hlanogetše theresho ya modimo ba ya le maaka ba ipega go dipošwa ba di hlankela ba hladile mmupi moretwa wa mekgeng o ba bone ba hlanogetše theresho ya modimo ba ya le maaka ba ipega go di bopša ba ipega go di bopša ba di hlankela ba hladile mmupi moretwa wa mekgeng bona ngwana ntate wena go ntse o lepise o rapela di-idols tše e leng gore modimo ga thoma go romela mohlanka ga go wa mathomo e le go Enoch morwa wa Seth yo e le gore morwa wa Atama wa boraro yo we Enoch a bele go le dikgaetšedi tša go tše pedi ka lapeng la gabo yo a tlilego ka purpose ka go romoa lefasene go tla go thoma go lwa le mmušo wa Satan le barwarre ba ba babedi ba rakilego ka legodimong ba ile go fihla lefase ba thoma go timetša setšhaba ba thoma go timetša batho ba lefase bona bawe ba ile go batla ka taba tša boloi ba tla ka taba tša bokgopo ka taba tša botswa ba tsentšha moya e gare ga batho mme batho ba tlogela go rapela go tseba modimo ba thoma go rapela medimo e šele jwalo le gona jwalo lengwalo la lekgono santse le hlaloša gore batho ba tsebile gore modimo teng di fela ntse ba gakantšha ba iphatlha ka lephego ba sa ka lephego ba ntse ba dira ba itirela dilo tša bona tše di tšuleng tseleng ba ntse ba šilafatša mebele ya bona ba ntse ba itira ba bohlale pele ga modimo mola go se ba bohlale mme modimo a phelago a ba tlogela ba le jwalo gore ba phethagatše tša dipelo tša bona mme batho bao ga jwale ba hlankela medimo e šele ba ka nna ba roga ka modimo ba ka nna ba ganetša go modimo ba ka nna ba diadibe ba e re no ke maaka modimo ga teng ba ka nna ba tephora jwalo ba ka nna re a leboga bana ba modimo ge le ntše le nromela letsogo la sharp tšeo ke ditaba tše di botse re a di amogela mme ge ba ka nna ba tegakantšha ba dira o kare ga ba tsebe fela ba ntše ba tseba gore modimo teng mme ba nyaka fela gore ba nnese dipelo tša bona tšeo di misleadago ke diabolos mpe ba ntše ba nyaka go nnesa mediro ya bona fela e mebe taba ye ya go tswa tseleng e le ye ba nyakang go e nesa mpe ba ntše ba tseba gore modimo teng mme ba ka nna ba tla ka dithogako ba ka nna ba tla ka go ganetša ba ka nna ba tla ka mediro e fapanago le e bontšhang gore modimo teng mme ba tlogela go hlompha modimo ba tlogela go ikokobetša mpe e le ge ba iphehla ka lephego empa e ntse e le ge ba itse gore modimo teng bona bana ba ntate modimo o tla go tlogela wa tšwela pele ka go dira ditšhila tšeo tša gago modimo o tla go tlogela wa tšwela pele ka go dira tšona tšeo tše dimpe mme ra bona gore tla feleletša kae modimo teng modimo ka godimo ga badimo modimo teng modimo ka godimo ga batswadi ba rena modimo teng modimo ka godimo ga diabolos le nkgoši ya bawe ba le misleadago e le go dingaka ba re go le rapele badimo ba re go le rapele medimo ye šele ba re go le phase ba re go le bolae dikgomo mola le sena ditšhalete le tšame le kolota ga matšhonisi le ya go reka dipudi le ya go reka dikgogo le ya go reka dikgomo tša go phasa ga gona motho ya ka go tshwarago ka pelo ke mollo yo a go loyang gore dilo tša go tša seke tša tsamaya gabotse ga gona motho ya ka go tshwara ka pelo yes of course ge o di šala morago o tla go tshwara ka pelo ka gore
ge ba go tshwara ka pele gore a re ga sa le mo lefase ne ba sa tlhankele modimo o ba le ka gare ga diabolos ene ke nnete a gona ka le godimong o ka gare ga mmušo wa diabolos o le go ka fase gane ka lefase le re mo go lona ke nnete a ka no go šala-šala morago a e ra gore a go gogele gona ka motho ke o na mo o timela o se ke wa šala taba tša modimo morago o tle o mokgwetse ka kwa lego ka gona ka gare ga mmušo wa tahlego mmušo wa lesofi ka gare ga tahlego ngwana ntate o ntse o bo tseba gore modimo o teng e fela wa mo ignora e fela tseba ngwana ntate modimo a ka setle mo go wena ka sebele modimo o ke wa mmona ka leihlo la nama o tla nna o ntse o bona motho fela o tla nna o ntse o bona mohlanka wa gagwe goba bahlanka ba gagwe ka dinako ka moka ge le modimo o ka se mmone ka leihlo la nama e fela ka spiritual eye o ka mmona ge o itlhomphile wa itota o tla kgona go bona gore mola go ntate maseti mola modimo o teng mola mme go kgonne go lemoga seo o tla ba o le wa letlhogonolo mme ge o tla hwetša paballo le tšhireletšo le lerato le toka e fela taba ena o tla e bona fela ka spiritual eye not with your own naked eye jwale na ba go lahlega ba go iphahla ka lephego ge go direga jwalo modimo o le tlogelela fela jwalo o le tšwele pele ka go lahlega ga lena gobane le a tseba gore modimo teng e fela la e gakantšha o ba bone ba hlanogetše theresho o ba bone ba hlanogetše o ba bone ba hlanogetše theresho ya modimo o ba bone ba hlanogetše theresho ya gagwe theresho ya modimo ba ya le maaka le a tšea kae ka moga dingaka tše le rutago ka gore phasa mamang ga dira enene le dipasta tšona tšeo tša go šomiša dihlare ka mo go haba book 2 ya bolela o na le pasta tša go šomiša di-magic tša dimaselamotse go na le ba maka o na le ba rapela modimo e šele mara go ntse ba pasta ba le botša maka ke yona e le kgone epistola ya baroma e re rutago ka yona gore le golofetše maka le tlogetše theresho ya modimo mpa le golofetše maka le golofetše go latela dio tše se go tšona o ba bone ba hlanogetše theresho ya modimo ba ya le maka ba ipega go di bopša ba di hlankela diswantšho tšela tša go bopa le tša di-statue tša badimo le tlogetše go rapela modimo le rapela tšona bakeng sa gore le rapele modimo le rapela tšona diswantšho tšeo le tšea marapo le bea kua le rapela mme ge ba hladile mmupi moretwa wa mehleng ba tlogetše modimo yo a ba bopilego yo a swantše gore ba morete day and night mme ge bona ba kgethile go tšwa tseleng jwale ka kgomo ya lebeleta yo modišwa yona ile go a e hlahlela ka gare ga lešaka mme a re ga e hlahletše ge go isa ya go tšheka go tša e tšwile e tšampile lešaka ka godimo go rialo se hlaloša gore ge modimo a kare a le tsebišitše tsela le tsene ka gare ga lešaka wena wa tšwa jwale ka kgomo ya lebeleta o tla go tlogela jwalo ditau tša go ja o tla go tlogela jwalo magodi ba gutswa magodi ba teng mo ngwana ntate mangwelo ya ga diabolos ba tla gutswa wa wela ka go bona ba bang ba bona ebile ba tla ba ipitša ka leina la modimo ba ipitša gore ke bahlanka ba modimo e fela go ntše go le ba diabolos ba tla gutswa a re tšwele pele re ko gore na taba tše di tsamaya jwang o ba bone ba hlanogetše theresho ya modimo ba ya le maaka ba ipega go di bopša ba di hlankela ba hladile modimo moretwa wa mehleng amen molato ke wona wo molato ke wona wo ge modimo a ba gafa ba ya le ditumo tše di lešago ge modimo a ba gafa ba ya le ditumo tše di lešago dihlong le ditumo tše di dišago dihlong basadi
ba bona ba tlogela modiro wo basadi ba bona ba tlogela modirelo, basadi ba bona ba tlogela modirelo wo ba o bopetšwego, basadi ba bona ba tlogela modirelo wo ba o bopetšwego, ba tšea modirelo wo ba sa kago ba bopelwa wona. Banna ba tla ba tlogela modirelo wo ba bopetšwego wa gona, modiro wo ba bopetšwego wa go dula, modiro wo ba bopetšwego wa go dula le mosadi, ba fišegelana, monna o duma monna, ba dira tša dihlong, gomme kotlo ya phapogo ba e bona, gomme kotlo ya phapogo ba e bona mebeleng ya bona. Kgotso ngwana ntate, ke hlalošitše ka re Modimo o rile o tla le otla, mme le tla dira tše šele tša dihlong ge e le ge le sa mo hlomphe, le sa tsamaye ka tsela ya gagwe. Le kgono mo lengwalo la rena le re botša gore taba ela ya bo gay le ya bo lesbian ke bohlola pele ga Modimo, gobane monna o swantše a nyale mosadi, mosadi o swantše a nyale ke monna, e sego mosadi a nyale mosadi goba monna a nyale monna. Lena baruti bao le ba tšhatišago mosadi a nyala mosadi, lena baruti bao le ba tšhatišago monna a nyala monna, le ka se tsene ka kgoro ya magodimo. Goreng go diagara bošaedi jo bo jwalo, goreng le support-a taba tše di jwale ka tše, wona mmušo wa rena goreng o support-a bohlola jo bo jwalo ka jo baebele e ke tshwerego mo e boganago, jo baebele e ke tshwerego mo e boganago ka mo go ba Roma chapter 1 mo verse 26 kra verse 27, verse 26 to 27 e tloga e gana taba yewe ya go nyalana ka bong jo tee, e tloga e gana taba yo ya go dula ka bong bo tee. Ke bohlola ditaba tšeo, ga se fashion, ga se taba ya di-drugs, e no ba bohlola. Jwalo go rialo ke thoga ko pele ga Modimo, go rialo ke thoga ko pele ga Modimo. Monna o santše a nyale mosadi, mosadi o santše a nyadiwe ke monna, e sego mosadi a nyale mosadi goba monna a nyale monna, ke thoga ko pele ga Modimo. Jwalo re a di makala ge mmušo wa rena o di amogela ditaba tše di jwale ka tšewe, ga re tsebe gore na go direga ene. Mohlomongwe tšatši le lengwe go ka nyaka gore ba re hlalošetše gore na go direga ene. Lebitso la ntate ga lebokwe, ga re tšwele pele ngwana ntate, ga re tšwele pele. Ke ka gobane ba nyaditše Modimo, ke ka gobane ba nyaditše Modimo, ba nyatša go mo tseba, ke ka gobane ba nyaditše Modimo, ba nyatša go mo tseba. Modimo a ba lesa ba ya le kgopolo tša lefela, Modimo a ba lesa ba ya le kgopolo tša lefela. Ke ka gobane ba nyaditše Modimo, ke ka gobane ba nyaditše Modimo, ba nyatša le go mo tseba, ke ka gobane ba nyaditše Modimo, ba nyatša go mo tseba. Go ra gore ga senke ba ipha le nako ya go tseba Modimo. Mohlomongwe ke ka baka la gore ba nyaditše bawe e le go ba tlotšwa ba Modimo, bawe e le gore Modimo ba romile gore ba tle ba ba tsebiše Modimo. Mme a re ge o nyaditše nna ke le motlotšwa wa Modimo jwalo, wa tla ba nyatša le bahlanka ba ka, baruti ba ka goba barutwana ba ka, bao ba šogofaditšego le ba ba sa tlang go šogofatšwa, gore ba phatlalatše taba ena, ba dire mošomo ona wa Modimo. Mme a ba e le go ba nyatša, wa re go ba nyaditše o tsebe gore tla ba o nyaditše Modimo. Taba ewe e hlaloša ke lengwalo la lekgono le re le balago, ebile e hlaloša ke Johana 13 mo go verse 16 verse 20. Johana 13 verse 16 and 20 e hlaloša jwalo gore go nyatša yo a romilego ke Modimo go swana le go nyatša yena Modimo ka sebele. Lebitso la ntate ga lebokwe, ke ka gobane ba nyaditše Modimo, ba nyatša go mo tseba. Modimo a ba lesa
ba ya le kgopolo tša lefela ba dira tše di sa dirwego. Modimo a ba tlogela ba ya le kgopolo tša lefela ba dira tše di sa dirwego. Ba tletše bobe johle, ba tletše bobe johle le bootswa, ba tletše bobe johle le bootswa le bohlola le megabaru, ba tletše bobe johle le bootswa le bohlola le megabaru, ba tletše mona le bobolai, ba tletše mona le bobolai le mereba le maaka le bomenetša, ke ba ditshele le bophari ke manaba a Modimo, ke bophari ba bofuri ke manaba a Modimo, ke balonya, ke manaba a Modimo, ke balonya, ke ba ikgukgumuši, ke balonya, ke ba kgukgumuši, ke balotšana, ke ba ikgukgumuši, ba ikgantši, baluri ba mašula, baluri ba bašula kore ba rarago, ba rerago tša bošula, ba plenago tše dibe, baluri ba mašula, ba go sekwe batswadi, ba go sekwe batswadi. Bona ngwana tšatši ditaba tše di hlalošitšego mo ga di sa nyaka rula, ditaba tše di le go molaleng ga botse, di leka go fa identity, di leka go tlaleletša ntho e be go fa di go fa identity ya gore o kgone go ba tseba jwang batho bawe, bona ba roga ka go Modimo gore ke batho ba mohuta mang, mediro ya bona ke ya mohuta mang, character ya bona, maphelo a bona, maitshwaro a bona, ke batho ba botswa, ke batho ba maaka, ke batho ba monetša, ke batho ba go rera tše dimpi dipelong tša bona, ke batho ba go nyatša Modimo, ke batho ba go dia gore ka re Modimo a gona mara ba ntši ba tseba gore Modimo teng, ke batho ba e leng gore ba dira tše di šele, ba tsamaya ka tsela ya go befa, tsela ya lesuswi, mme ke bona bao Modimo a ba tlogela go ba le jwalo, ba dira tšona tšewe dipelo tša bona di re go ba dire. Ke ka mo lena ba le ba go boditšego ka re ge re go tsebiša mo wa dirago ka re ga okwe, re ya go tlogela tsa mo bina malopo, tsamaye o bina malopo, ga rena taba le wena. Mme le ge re ka re go tsebišitše bokgethwa jo, wa re o le ka gare ga bokgethwa jo, mme wa tšwa wa swana le kolobe ye mongwe wa yona a ile go a ikgapiša, mme a re ko a feditše go ikgapiša, a re ga a raretše ka kwa re o tšea mohlomongwe setulo sa gore a tla a dule fase, a kgone go khutša ka moraga ge e le gore e be a fetša mmereko wa go hlapiša kolobe ya gagwe. Mme a re ga boya ga a nyarela a iša mahlo a bona kolobe e boetše ka re ga leraga, mola a fetša go ikgapiša yo mojwale ka yo re ya motlogela le lengwalo šele ke ra gore mohlomongwe bontši o ntshola ge ke be ke hlaloša maloba ke re ya go tlogela, le lengwalo ke le hlaloša ba le re le Modimo wa ba tlogela ba jwale ka bao ge ba ntši ba dia tše jwale ka wa ba tlogela, re ya go tlogela tsa mo kgola matsogong a Satana, re ya go tlogela tsa mo kgola matsogong a diabolose le barware ba gagwe ba babedi ba rakilego ka legodimone mmogo, bona ba go tliša boloi jo, bona ba go tliša bopelompi jo, bona ba go tliša bokebekwa jo, bona ba go tliša tše dimpi tše. O a bona ga se wena wa rena tsa mo kgola ka kua matsogong a bona, ga se wena wa rena, re ka kera go kgona jwale ka bawe Modimo wa ba tlogela ba hwela gona ka moo, Modimo wa ba tlogela a kgaogana le bona ba tšwela pele ka tšeo di ratago ke dipelo tša bona. Jwale o a madimabe ge Modimo a ka go tlogela wa hwela ka matsogong a marong,
jwale gore o se ke wa ba yo mojwale ka yo we bula tsebe ngwana ntate gore o se ke wa ba mojwale ka yo we amogela modimo wa phelago o se ke wa elana le ba ba go furago ba go shumisha di-magic masela motse ka sepedi sa go shibara ke masela motse o se ke wa shumisha o se ke wa goga ke bona bawe ka nko o se ke wa timetša ke bona gobane mmušo wa modimo ke kwa o bona mmušo wa ntatešo wa magodimo ke kwa o bona go bile jwalo le ka nako ya Enoshi o rile ga a fihla a ruta bahebori taba tše di jwale ka tše ba lwa le yena go bile jwalo ka dinako ka moka go bahlanka ba modimo ka moka bona o rile ba rile ge ba fihla a ba ruta taba tše ba lwa le yena go bile jwalo le maloba ka morena Jesu o rile ga ba ruta fihla a ba ruta taba tše ba rawa a se tšona yo wa ikgogomoša ka gobane e ba sa tshweretšela tša maloba tša moše ke mang ke motlhanka wa modimo le yena ke motlotso wa modimo jwale modimo o dira jwang o re tliša ka di-shift bahlanka ba gagwe o re tliša ka di-shift ga ke bolele ka pastor yola wa gago nne ke bolela ka rena ba kgethwa ba tlotswa ga ke bolele ka Jimmy and Jack ke bolela ka rena ba tlotswa ke šetše go hlalošeditše ka dithuo tša ge ba o tsebe etela mo go YouTube mo go Twitter mo go Facebook o nyake Enosh Global Holiness Church o nyake bopaki jwaka my testimony ke mo tlo go kgona go sha gore na ministry o tswa go kae o go leng gare ga ona o thomile neng o thomile pele ga ge ke khomara la popelo ya motswadi wa ka a tsebisha ka nna mme go a re ke khomara popelo a tswela pele modimo a tsebisha motswadi wa ka nna mme go a re ke khalefa motswadi ya ka mpotsa ka mmotsa ka re ka itia tšo mpotsa go ke ile ka e bona ge ke šetse ke belegwe ge go phethagala taelo yewe a re yes ke ile ke robetse modimo a re tsoša dikgarebe tše pedi tša ka mogae tše di se sego tša tseba ditaba tša banna di di kgemetsi kwa ka magube mola pompini go se sego a ga motho jwale shemolo re ditaelo tša sione a se tšona ditaelo tša metša sione ke metsi a kere di a fodiša le lengwalo le gona le bolelago ka ditaelo fela ke le lebetša tšong tla nyaka lona ka le tsebiša masione ba ka no ba le tseba jwale le nna taelo she tsoša bana ke modimo bolela le motswadi tsoša bana ba makgarebe ka mogae ba se sego ba tseba tša masogana gore ba se sego ba thoma go jola ba e ba ge metsi kwa pompini ka maghubi a banna go se sego ga motho ba re ge ba boa le metsi a o hlapiše mohlanko wa gago ka montle ga lapa ka mojarateni ka ntle ga lapa go lebana le kua letšatši le hlabang gona ka metsi a o sa tšhela sesepe mme gore go fetša go mohlapiša o tšholle metsi o ribege sekhurumelo seo moo o ribege seketlelo seo fawe wena le mohlanka wa gago le boele ka lapene le boele ka ntlong le seke la lebelela morago tabe jwale ka ekile a ba gona ka re ngwa le lengwe mo e mongwe ile go a lebelela morago a fetoga solo ke le lebetse lengwa lewe fela lena le a le tseba wa le tseba le rena re bile le yona taelo e jwale ka ewe nna le motswadi wa ka tše jwale ka tše di hlaloša motswadi jwale go rile ge ke tlhalefa motswadi ya ka mpotša ditaba tša ka mpotša history ya ka mmotša ka re yeo e bolelago ke a e gopola e fela ke tsore ke ne mengwaga mekae mara ke bone ge e diragala mo go nna jwale go a re go fitlha moo modimo a tšwela pele a ntlhalošiša taba tše ke tsamaya le taba tše ke tsamaya le nthwena bona wa tsebe wa nkutlwa bona ke tsene dikereke ka go fapana ke bile ka re ga sione mengwaga e meraro ke bile ka gara IPAC for 26 years jwale go a re malobanyana moo ka 2019 ya ba ile ge nako e fihlile ya gore ministry o thome e fela ga ya tswadiwa ka 2019 e tswetše pele ga ge ke kgomarela popelo ya motswadi ke taba e plan le go ke modimo ga se taba e plan go ke nna ga se taba ya go plana ke pastor wa gago mo a bona gore wa marketa ga khotse mmereko ga se taba ya go plana ke pastor ya gago mo a bone o ka re pastor yo la ka kwa ba tsena kereke ka gona o dira charity ke mo ka re no le nna ke ya go thoma ka ga se taba ya go thoma ke pastor ya gago mo a kule ka mo ba ya go ba tlhenta ka gona di magic tše di masela motse ya ke mo ka le ena a thoma gona ka kwa Nigeria le mo Durban e fela ena ke taba e pleno ke modimo pele ga ge nna go kgomarela popelo ya motswadi wa ka go go botsa ka ministry o ke lo ka re ga ona tsena ka gare ga YouTube tsena ka gare ga Twitter le ga mo Facebook o re Enosh Global Holiness o tla kgwetsa ditaba tsena Enosh Global Holiness Church bona ngwana ntate go go botsa nnete e felletšego go go botsa nnete e felletšego ga go go botse maka ga go go botse gore ga ke oketse ga ke hafole go botsa nnete ena felletšego ke mokgethwa wa modimo
ke kgethilwe ke ntate Yeshua magodimong go tlisha phologo go wena, go tlisha phološo go wena, go tla go phološa wena. E fela o ganetša ga ke ganane le wena gobane le ba ba ganeditšego ka modimo ga ka nna le bona mo go lengwang le o rile ba tšwele pele ba le ba ganetša, ba tšwele pele ba le ba ganetša. E tla go nna o tlo kgwetše pholo, e tla go nna tekološi ba go nameditšego yona e tla e fologe, e tla go nna koloi ya gago, salari ya gago, tše modimo wa go beetše go tšona di tla di phologe, o tla o di kgwetše. Bone mongwe wa madimo a bešo o kgauswi le nna fela ga a dumele go nna, o a nganetša. Yela ga e thome ka nna, bona ke go hlalošetše ka Sakia, ke yena Isaac ke yena not Sakia, Thomas o dutše le Moshe, o dutše le Jesu mengwaga e ka bago e meraro, mara a kgauswi le yena, mara a sa dumele gore no motho yo ke motlotšo wa modimo. Jwale le wena o sa dumelego ga re makala ga di thome ka wena ditabatše, ga di thome ka wena. Bona nna a go botse ka taba ye le gore kukule ba ere go botsa ka ditaba tše ke di tsebago. I'm doing consultation le modimo, ga ke go botse ka gore mna ganela gore Satane o kae, ke re Satane mmušo wa gago ka mofase ga mobu, ka mofase ga mo lefase ga lefase le re phelang go lona. Mmušo wa Satane o ka mofase go na le lefase le lengwe ka fase ga le ke lewe ke tsamaile go le modimo wa ka spiritually a ya nšupetša le ba šaba a wa ba go hlankela mmušo wa Satane. A re ba wa ba bona ba ke ba go ba hlankela Satane, a bua le nna mo go lefase le re mo go lona, a tsamaya le nna raka le godimone a nšupetša ka kgwetša batho ka kwa ba bantle, ba go apara gantle, ba go apara dikepisi kra dikefa tše di boso tše ka re go tša letšatši tše di botse tša go dikhoretša ka mokgwa mo le dikobo tša gona, ba bantle ba le thabo. A re gomme ba ke bona bana baka ba ba hlankela nna. E re ke se ka lebala go bontšha gore le ba bangwe ba šetše go ba hlokofetše, o mpontšhitše gore a ba amogela le godimong. A se ka tšatši ka le tee go boditše gore consulta le nna almost every day ka baka la dibe tša bona. A re ba lawyer ga ba amogela. E re ko hlalošetše ke re no le ba bangwe ba lawyer go ba sa leng gona mo ba ntšhitše, ba bangwe mpontšhitše bona. A re yo wa lawyer le ba a re le gana kwa ba hlokofetše go a ntsebiša bona gape. A re yo le batlogolo ba gago ba sa lawyer mara ba sa le gona ba sape. Bona o consulta le nna, bona o se ka nswantšha le moprofeta, ga se nna moprofeta. Baprofeta ba feletše go fihleng ga morena Jesu. Nna keng ke moemedi, comforter, advocate in Holy Spirit. Moemedi yo a pakilego ke mang? Ke morena Jesu. O mo pakile kae? Nka nna ka go quoteela ka re na ke tšwafe thetša bula ditsebe mo go Johana 14 verse 26. Johana 14 verse 26, Johana 16 verse 7 to 16, Johana 16 verse 7 to 16, Johana 13 verse 16, Johana 13 verse 16, Johana 13 verse 20, Johana 13 verse 20, Johana 13 verse 31 to 32. Ke ge morena Jesu a laela e le ge a le boditše ka nna gore ke tseleng ke atla fela le kgone go ntše go le jwalo le santše le ganetša ga le ntsebe ebile ga le na le nako ya gore le ntsebe. E re ko hlalošetše story. It was in 2017. Ke a tseba gore ba bangwe le a se tseba ke šetše ke le hlalošeditše le wene bo sa se tsebe o thoma go se tseba le kgone ebile o ka nna wa ya le ka kwa gare ga testimony ya ka wa bokgwetša. Motho o ntše re senepe a nlebeletše e fela the following day ke apere kobo tša ga modise blue and white ga a nlebelela go tša ke tšwile ka re ga dikobo tšeo ke se gona e fela ge ke tšwa ka re ga dikobo tšeo a mpona fela o bone senepe a tšea ba mpontšha sewa le nna ka se bona. A re wa go šupetša di-colleague e be le invigilator ya ka a šoma le re ka 2017 first week December. Ya ba ile ge a bona mekgelo eo jwale bona ngwana ntate ke re ke mokgethwa, ke kgethilwe ke ntate Yeshua magodimong, ke tletše wena fa fela wena o sena go le taba le nna, le nna ke na taba le wena, ke na le taba fela le wena go le taba le nna gobane nna ke rometšwe ba jwale ka bao ba go ba le tsebe
go sna tsebe a gna taba le wena go gametša a gna taba le wena ke tletše ba kgethwa bao ba kgethegetšwego ba kgethelwa ene mmušo ona mohlapona ke leng ka re gaona wa inoshitlopa le holiness church ke šetše ko go file di-character ba go file batho ba mekgwa ya bona gore na ba phela ba mo ba ganetša go modimo a re tšwe pele lengwalo lena re le feleletše re ko le re keng a re tšwele pele le lona bohle le bootswa le bohlola le megabaru ba tletše mona ke fetša go hlaloša mo ka re go nganetša ko rona le mona ba tletše mona le bobolai le mereba le maka le bomenetša ke ba ditshele le bophari ke manaba a modimo ke balonya ke ba ikgukgumuši ke ba ikgantši a ke re wa di bona dipasta tša masalamu tse gore di ikgantšha bang ke ba ikgantši balogi ba mašula ba ba planago lo tše di wrong tše dibe balogi ba mašula ba go sekwe batswadi a ba kwa le batswadi ba bona ba nyatšitše le batswadi ba bona ba nyatša le batswadi ba bona ba go sekwe batswadi ga bana mogopolo le potego ga bana botho le kgaogelo gore ba na le dipelo tše dimpe ebile ba hloka megopolo ene ba na le dipelo tše dintši tše dimpe ga bana mogopolo le potego le go tshepagala ba tshepagale maphelong a bona ba na le lenyatšo ebile ga ba tshepagale ebile ga bana nnete ebile le kgaogelo a banayo a bana mogau ga bana kgaogelo ga bana mogopolo le potego ga bana botho le kgaogelo ke ba babe batho bao ga bana botho le kgaogelo toko ya modimo ba e tseba ba e tiriša go mmege modimo ba mo tseba roteng e fela le go loka ga modimo ba go tseba roteng e fela ba no itiriša ba no te gakantšha ba no te phahla ka lephego toko ya modimo ba e tseba ba tseba le gore badiri ba tše jwalo sa bona ke lehu toko ya modimo ba e tseba ba no e gakantšha ebile ba tseba gabotse gore tše ba di dirago tše ba ipakela lehu ba tseba gabotse gore tše ba dirago tše ke go ipakela lehu ba tseba gabotse gore ba te gapela bagala a mogolere hlogong ba tseba gabotse gore tše ba di dirago ke go no ipiletša lekgolo le kgole le bona gobane modimo ona re mo rapelago modimo ona wa ntatešwa magodimo wa phediša ebile wa bolaya ke seo ke tshwanelang go le tsebiša bana ba ntate o rile ga e fa morena Jesu molaetša o a re ba tsebiše gore no tšeo di rwelego ke tše dikgolo o ke kwa ba fa tšona ba ke ba di kgona mme go tla re ge go fihlile moemedi yo a tlogo go replacea o tla ba fa tšona o tla ba tsebiša tšona mme Jesu a re ga bolela a re yo a tlogo tla o tla le tsebiša seo le go sebe o le tla le tsebiša toko sebe toko le kgaogelo le kahlolo kgaogelo ke bolela ka kahlolo ke ka moo ke le tsebišago ka re sebe se segologolo ke bootswa toko ke ya go tsamaya ka tsela ya modimo kahlolo ke ya bawe ba dirago tše dibe kahlolo ke ya bao ba dirago bootswa le botše dingwe e fela mosadi yo mongwe a ke sa tswa re na kwa mofarasi o bakene o kile a rapela pele ga morena Jesu e be le seotswa e be le yo mobe
a rapela a ntšha megogo a ba tšea le meriri ya gagwe a phumula megogo eo maotone ya morena Jesu. Morena Jesu a etetše ka lapeng la mofarisi yo mongwe a itše a tla je dijo le yena, mme ba re ba bangwe ge ba lebeletše bao ba le bašabašaba e ba le mowe ba re na morena Jesu ke moprofeta wa mohutamang wa go se tsebe gore mosadi wa tekgotlakgotlago ka ena ke sefebe, o raya gore ga se moprofeta wa nnete. Bona morena Jesu a senge ya ba moprofeta. Morena Jesu e be a bontšha jwalo ka nna ke bontšhwa, be a na le consultation le modimo wa gagwe ka tsela e nngwe e fapanago le ya baprofeta, gobane baprofeta ba fedile go fitlheng ka morena Jesu. Mme ge le yena yo mofarisi ba mo etetse gore a je dijo ka gae gago, le yena a makatša ke taba e. Mme morena Jesu a mmotša a re gomme yo e ka ba yo a gagwetše go feta wena, gobane ke yo we a bone go diphošo tša gagwe a tla a ipolela. Ke ka mo ke ile o ka go eletša le wena ngwana ntate ka re no go di a sebe mara o sa se gore ke sebe ga wa phošagala go ka kotama wa rapela modimo o tla go gaogela ka gore wena ga wa tseba gore ke sebe. E fela go ka se dia o ntse o se tseba gore ke sebe, modimo wa ke a go gaogela ge wena o kotama o rapela ka bo wena, ntle le ge o ka tla wa kotama pele go nna motlotswa wa gagwe mme wa ipolela dibitšeo, ke mo o tlo go gaogela ka bo wena. O ka kotama bošego le mosegare go teba for your lifetime, o ke kwa tshwarelwa, empa gore o tlo tshwarwele gore o kotame pele go nna motlotswa wa gagwe o ipolele dibitšena, go gona o tlo go tshwarela. Jwale ke mo le lengwe la rena le tlhaselela go se le rego toko ya modimo ba e tseba, ba tseba le gore badiri ba tše jwalo sa bona ke lehu, le ge go le jwalo ba di dira, le ge go le jwalo ba di dira tšona tšeo tša go tšwa tseleng, ba no di dira le ge ba tseba. Ba thabela ba di dirago, ba thabela le ba di dirago, le ge go le jwalo ba di dira ebile ba thabela ba dirago. Ao she molatlhegile ngwana ntate, o thabela pastor yo a go ntšha go tseleng ya go diša tša masela motse, mme wa mošala morago wa dira le yena wa ba wa mo thabela. O latlhegile, shame to you, o latlhegile. Tseba gore o latlhegile ngwana ntate, mpalle Habakuk 2 e ba le ka mogagana o e fetše, o tla tseba gore o latlhegile. O mpalle le epistola ya ba Roma ya chapter 1, o mpalle yona go tloga mo go verse 21 go fitlha ka 32 ke 32 yona e be ke e bala mo. Ke yona yewe e tlo go gakolola jwa ka ge le kgono re be re le ka gare ga yona. Mme ke a itebogela bana ba ntate nako ya lena le ka mo re gakologanong ka gona, ka fao re ile go re a gakololana ka gona le kgono, re gakololana ka ditaba tša modimo, re gakololana ka buka e. Ga ke bolele seo ke se tšeago ka tlhogong yaka, ke bolela se se tswang ka gare ga buka ena, ke bolela se e leng gore se bile gona ka go tloga le mathomong. Tše tsotlhe ka moka ga tsona tše ke le botsa go tsona ke tše di ka gare ga buka ena, goba tše di tswang go ntatešwa magodimong, tšewe a bolelago le nna ka tsona, a consulta le nna. Wa lehlogonolo ke wa tsebe, wena o dirago tše dimpe o ntse o tseba gore ke tše dimpe, wena o dirago tše dimpe o ntse o tseba gore modimo o teng, wa madimabe. Tseba gore ke wena ga diabolos, tseba gore ke wena ga diabolos, tseba gore ke wena ga diabolos, tseba gore ke wena ga diabolos. Ke ya go tlogela fa ngwana ntate, mme re ya go tlhakana ka thapelo, re laela ntate wa rena magodimo, re a laela re a ikopela tsena a re fileng tsona le kgono, dijo tša moya, dijo tša tsebe, e sego dijo tša legano, magalagapa le leleme, e sego dijo tša leleme, magalagapa le legano. A re poneng mahlo re kgopelele bana ba ntate mo lebitsong la ntate morwa le mahalang, modimo wa lerato, modimo wa gago le modimo wa bophelo, re tebogela go wena gobane o ile wa re fa tsela, wa re fa bophelo, wa re fa bohlale le bohlale ba mathomo ka go hlompha, mme wa re fa sebaka sena sa gore le kgono re go tumiše e le ge re kotang pele ga dinao tša gago, pele ga sefatlhogo sa gago, mme re tlile go ikopela bophelo go wena, re tlile go ikopela bohlale, re tlile go ikopela go kgaogela dibe tsa rona
tse re phelang ka tsona tse re di tsebang tse sa di tsebeo mme re ka letlhogono la gago ntate ka lerato la gago o re okeletse bophelo o re fe bophelo bo bo sa felego o re phemele ka gare ga dikotsi tša difatanaga ka gare ga mathata ka gare ga tše tsohle ka moka ga tsona digagabi dikebekwa le tše dingwe ka moka tše dimpe mme le ge o phethagatša morero wa gago wa gore tšhireletša re le bana ba gago a gore bana ba gago ka moka ga bona ba ba sa latlhegilego ba tliše ka gare ga motlhapona motlhapo wa gago e le go wa English Global Holiness Church gore bana ba gago ba bo e leng gore ba tseba gore o teng wa phela e fela ba dirago ka re ga ba tsebe o ba gakolle ntate o ba ntšhe ka re ga matsogo a diabolosi ke a ba kopela ntate ke kopa pela gago di ka boikokobetso mme go seke go a re ge ke kopa jalo ke kopa pela gago go le nna ke ba kopela mme a ba e le ge o ba tlogela ba tsena ka gare ga bathata e le ka baka la gore ba kopela ke nna ke le letlakala fela mme ke re go wena ntate ke re ka boikokobetso ga ke go laele ke a go kgopela ga ke go laele ke re ka boikokobetso ba gaogele ka boikokobetso ba utlwele botlhoko ka boikokobetso ba šupe tsela ka boikokobetso ba tšee ka mo tatlhegonu o ba tliše ka mo ntulong ya gago sedibeng sa bophelo mo go tsenang ka o tee a kgotša bophelo gomme morena jo tshwaurile ge a ba tlhalosetša a re yo a tlang a sa tla lekolobetša ka metsi tla lekolobetša ka sebešo mme taba ye bale ka ewe e teng taba ye bale ka ewe e fihlile ka moo e tla o tlo iponele e tla o tlo kgotše bophelo e tla o tlo bone mehlolo ya modimo e tla o tlo tsebe o bo bone ka mahlo ke a go tshepiša kere go ka fetša weekend ye one fela le rena kua stadium ka ba phetse bana ba bangwe ba re ba rapeletse ba phetse ba bangwe a ba phela ka re tse gore fetša ba rapela bolwetse bo itla ge bolwetse bo itswa mmele o hlakahlakana ka maatla go swa le mathomo le ge bo botsena jwale ge re rapeletse re tsamaile bolwetse bo etswa magaga bona ba ba tšea ba kitibula dingakeng tša Sesotho ba ba iša mowe ba nama ba tlhokofala jwale wena ya go tshepiša kere go ka fetša weekend e wane o na le rena kerekene ba ko stadium wa tlhokwa go tšea go kitimošela ngakeng ya Sesotho o tla fola ngwana ntate ba bangwe le fola ka mokgwa wa go fapana ba bangwe bolwetse bo tla tla ka bontši jwa tsoga go fitlile wa fola le ga jalo ba bangwe ba fola fela ka go tsena ka gate ba bona go le mathata bopaki bo teng bana ba ntate ka re bopaki bo teng ke a leboga bana ba ntate ke leboga tše tsohle ka moka ga tsona ka gare ga tulo ya gago o ntate o re bolokile o re beile ka gare ga tulo ya tšhireletšo tulo ena e leng ya gago e se tulo ya motho wa lefase tulo ena e leng ya gago wena mokgethwa ye mogolo wena o re kgethile go a dira batho gore re be ba kgethwa mme re a tebogela ntate lebitso la gago ntate morwa le moyagalang amen re a lebogela bana ba ntate amen